Šukar sabale sarinenđe. Pođiđum na ko studio. Dogovorisaljum mi koleginica Irma so ćerela medicinsko tretmani ko pre, pošto me hine ma gips, em o čizma trin masek. Na hari te dikhav samo sar i tane me pre. Dogovorisaljam te resa amen ko 10 o sati. Akana o sati tano 9:45, kobaj džava porano. Ama oj dikhava i alarma isključija tani ko 8:30. Ko studio tani. Ka ovav ote hari, šaj ka ćerav buti isto. A palo dova, avdive tano mo rođendan. Prvo ko iznenadija ma hem dija ma poklon ko mo bijando dive, odova hine tano mo čhavo Fernando. Čhija ma jekh dres kotar Crvena zvezda, kaj pisini mo nav, nek ovel sasto. Me rodijum lestar te pozajminav samo Arnautović, ovdje so ćerđa ma. Za rođendan, ov sasto mo čhavo. Dik, a so, ej, a so, alo, buzdela fin. Hem plus Champions League finale. O Sefo, Aldo hem me rezervisijam astali ko Åleris ki Stockholm, ki fudbalsko arena 3, kaj so ćerela o Hammarby fudbal. Odori ka dikha o fudbal hem ka družina amen. Harička bi valjani te avel ko romando Sefo ko 3 o sati. So nadinava ma so me dži tegani ka murava ma, ka šišina ma isto. Te ovav spremno sose ko 6 o sati počini utakmica, amen isi amen astali kotar 5, mislinava. I akana ka džav ko studio, dikha dali tani Irma ote. Är det bra? Får jag filma dig lite grann? Ja. Kollega Irma. Grattis på din födelsedag. Tack så mycket. Tack, tack. Det gåva är till dig. Är det så? Oj, jag måste titta. Åh. Tack, Irma, verkligen. Jag kommer öppna senare. Varsågod, bästa kollega. Arati, hem Erđija isto hine akate, hem čhija knjiga. Akana ka mothav tumenđe diso so crtijum, disave tane gotova, disave nane. Ajde, ašte, akana. Ako dikhena akija tikni čhaj, oj tani gotovo, ćerdi tani za jekh koleginica, akija džuvli akate nane gotovo, i dikha sar phiravela o pani. Iskreno te phenav tumenđe, na džanav dali gotovo, dali na, na jum baš totalno zadovoljno. I luludi tani gotovo, oj tani poklon e Irmaće. Hem akija džuvli nane pana gotovo. Obično čim ovava gotovo dijekha slikaja, odma dava amalenđe, hem ađahare. Ska vi starta? Ja! Nu att jag kan se. Nu tar vi lite tårta, Irma. Ja. Gott? No, no. Pa na vi gotovo. Da, da, sar ja. So ćerena akava? Čaj ka pijen, tu šari šaj. A kolese valjani. Desa li mi, ja. Šaj čađar dičhola akana ked pherdo studio Romenca, dikhea sarine isi len tetovaža. Čo Sefo. Diso pisini, ama na džanav so. Ama dikh ko maj, ko engleski. You are simply the best. Happy birthday. Ej, 500. Če na džanava ko primetini pe, murasaljum, šišisaljum. Hem odma dičhovava hari po, dobro, nane nedelja, ama subota. Pa dža. Mislinava na džola pe ili subota isto. Ama dikh, duvar nanđiljum. Sabale te osvestinama, ili akana sebepi so ka dža. Džam ko Avdo, te laj Avdo ki Stockholm. Posle, aš ka dža kor leste, te kare sa menđi kori dali sar? Prvo ka dža kor leste te la ole, pa othar džaja za Tri Arena. Oduri znači. Aj, pa super onda. I so mislinea? Sar ka ovel utakmica, o Avdo na haljola pe odobor but, odolese na pučava ole. Pa, interesantno ka ovel, me mislinava većina manuša mislinena da o PSG ka dobini. Me injum hari kontra mišljenje. Mislinava da o Arsenal akava berš pobedini. Sebepi ki liga ine fantastična zorale. Ine šukar. Manđa, ne samo so punini, ma jekh buti em hari ki sikiracija i. Na džanava ko setinea tut, angleder trin štar berš, o Avdo phea: Čhavalen, ma sikirin tumen, me rezervisinava isto ko leri so astali, aven, i amen dželjam, ko udara, i rezervacija nane. Ko krajo dželjam ki picerija, činjam pica, bešljam ko leste čhere, em dikljam utakmica. Mislinea palem ka ovel ađahar? Da, da, pa puti, ka beša ko leri, ka dikha amaro, po, po. Ajde ka dikha pono na taj. Bešati, sa men, kameraman. Šukar, šukar avena amenđe, šukar sten. Akana ka ovel hari kaos ki trafika, samo to jo. Na mothoj amenđe, u stvari, znači, džum okova o GPS, o si džana o drumo. Ne, pa čim dikh sar kaos i kaj či džo skarpi, se, de, jete kaos. Šukar alen ko Stockholm, akana ka ćeren fudbali oko, o. Tu dža te dikhe utakmica? Da, da, da. Real Madrid protiv... Da! A, tako mu tebe? Ko, ko, Real Madrid hem? Hem Barcelona. Ko ne poznato, da, ko ne poznato, na primer, di Francuska, ko ne zorale ki Francuska? A, PFC. PSV, džikaj. PSV. Sar? PSV. PSV. Odova e to. Ajde. O, tačine, sarine. Čelena, čelena. Tu promijani majca? Pa me phenava ki košulja tumen kale. E, so akana kova Man in Black, a? Man in Black, yes. Tiri na me na palko tare, lam dali? Baš kate kova Yaris, shit. No, tari höger. Ja. Već akate tani i Tre Arena, ja, ćhelela o Hammarby fudbal, olengoro domaćo tereni tano, a odma palal, aš ka probinav te zumirinav, tano Globen, dičhola. Odija tani i sala so ćerela pe koncertija, em ćhelela pe isto utakmica tani. Ama ote andre, Avdo, ote andre li o leri so odova so ka dikha utakmica? Ne, ide hari Tre Arena. Ki Tre Arena, pa ja. Ote, a. A o Globen akana, a vičini taj. Palal tano, ja. Pali arena. Eče o Giuliano akana amencar, o Bađo, ja, doso. E, Džamutro, pero. Džamutro, okej. Vadå, heja? Jag vet inte, Svensson spelare. Vad är det här då? Arsenal. Ama klavo, ne počkar. Arsenal. Arsenal, be. Koga pobedini? PSG. Odmah počkar, ja, bolje. Nu ska man filma också. Na, to ne. Ama man sliminava, na? Dik odmah podžando izgledine. Sve. Sar poviše džandoj. Ovo šmenka. Profesor. Jeste, bravo. Sar dičhili tumen džuvljatnica. Super. Šukar, šukar ine. Falinđa amenđe hari golija, ama dosta amenđe duj. Penalija. A dosta samo jekh specijalno piće. Ko pobedija? PSG, nali? Če, čhavenca, iklisam te dikha utakmica, Arička. Pa dikha, nešto pherena, čerena, bravo, bravo. Da. Ajde, Harvija, to bijando dive. To je da sasto. Sasto, sasto, sasto. Em samo srećno te dikha tu ko život. Em sasto, mo phral, sasto, sasto. Happy birthday. O, tak meri. Em sasti. E, mi tetka, mi tetka, mi phen te merel. Osetina ma sar čhavoro, bičhalđa ma e panšelengir. Džane, šun, ame džanea so dik, o Sefo zalo mande, e phenava Sefo, dobijum sviš, so mislinea koj? I ov džane, razmislini, razmislini, phenava, šun, veruj ma, akava mi tetka, i phrava, i čače mi tetka. Osetijum ma sar čhavoro. A? Panšelengir, znači, dobijanč. Panšelengir dobijum. Jekh loli. E, pa ništa. Aj, me te našim to poklon iznenađenje, kava, ve. Ajde, dikhaja amen sastipe ki konvencija, ked ka ave aver kurko. Ave, džerale, em tu ka ave? Akana ko džum ko vorda em, šuna. A, ako, ako. Pozdrav. Ja, ja. Dikhaja amen onda aver kurko. Ka dikha me, ka dikha me sastipe u subot. Važi, važi, važi. Aj, maki, pozdravin sarinen tut, man phral, but ov sasto so vičinjan. Šuna amen. Važi, važi, ajde, ajde, čao, čao. Ja. Ligigare me navda kana te phera pani. Pa pani, izvorno pani, čisto, prirodno. Džane nisave akala medicine so džana. Kemikal so čistini, kemikalije, so kova pa. Hlor, so čhivena te kobajagi te čistinena o pani, ama. Ja. Me ava kate svako kurko, svako dujto, pherav anđe pani. Hem, akava šukar, sar te phravi, jekh sikori prošetke. La, jekh, dve. Ja, šaj te dža te pučha so ćerena? Mangava te ćera ako šaj džurdano se, džurdano. Aha. Hem te ćera amari tradicija koja sar na džova e čarijenca. Sa, fin. Aj, ka dža te pučha. Isi sa, ja. To ka pučha te. Nej, men de har hyrt det där två. Kom an, pa fol. Ska vi prata om det? da, štar pandž berš purano. I kao jekh sar jekh čudno ja izvor. Ja. Džanel baš sar preživija dobor dugo vreme. Ajde na ka završina te na akava vlog. Okej. Oven saste sarine so dikhen. Hajde, hajde, prvo tu, hajde, hajde. Hajde. So dikhen. Oj, ete go. Sefo, ili akava vlog e Marea završina. U stvari, nane Marea, ama pala pe nešto. Po, pozdrav. Oven saste sarine so dikhen, dikhaja amen palem aver. Pozdrav. Ćao, ćao. Ćao.